Hnub no peb mus cog nplej na. Hnub no peb yog 17 leej, cog ib hnub no twb tag ob thaj na. Teb ntau kiag lawm, nyob nram qab hauv peb los tsis hnov. Peb cog ib kab nto peb tab tom so na, yuav chuẩn bị cog kab thib ob na. Thaij video. Tso thiab tub npib. Peb cog kab pab nram no tuaj nto na, tshuav ib kab sab tom no. Tam no lawv tab tom mus cog kab thib ob na. Tab tom pais zom zaws no pab nram qab teb. Peb 17 leej na. Thaj no thaj thib ob na, thaj thib ib peb twb cog tau tab tom suav lawm. Thaj no thaj ob peb twb cog dua ib kab tshuav ib kab xwb na. Cov neeg tab tom los pem lawv teb los na. Ua no rau pab pem. No puas hauv tuaj. Kab thib ob na, kab no.